Mwsai phunuknai. Nai tongdi, puilani simi paithak. Hello guys, hello guys, YouTube channel. Hingke tini khe, oh my God, norok nukman khna, tamo norok nukman khna. Hi. Tini hingka khe waisa no chwng mosta mosta wnglaijak. Iko hingke, emne hingke norok na tabuk sanai norok nukgwi si saiman tong khna. Hingke norok ba ano onek, onek baluk khna nukya, mane boba hai nuk khna, mane boba hai nukya baluk khna, mane boboni kok sana nai tong ang, hingke norok oboni kok ang sai tongo. Ang suit onek kanya baluk kha, jeans ni suit ang onek kanya baluk kha haiya da, ana gini jeans ni suit rok jagi kanma singkha ang kanya baluk suk kha moto pai, paimani ang norokno kanwi phunukya ko, hingke ang oro jeans ni suit kanya baluk suk kha hinwi, ang jeans ni kwtal hiko tini kanwi nakha, norok nukma khna hiko. Hingke tini khe ang kanwi nakha, tini khe eke bahai khe khapikha sabaidi hingka hingke iko mo bo kanjakya waisa phano, hingke tini khe ang obo bo kwtal kankha, hingke mo bo ani jeans ni suit bo kwtal kankha, hingke mo bo kankha, hingke bahai khe khapikha naithok sabaidi. Wow, hingke bono Di bai jua, bo ang khabi jago khe ba kanjak. Hingke bono tini khe jeans ni suit kwtal ma kankha rangsa. Aswk dini kana mani kanje tini si kanjago. Hingke onek kanya baluk swkang ang jeans ni suit hingke mar khana hamjago. Hingke agi rokni to, ko agi rokbo to kanu khe tabuk to. Tabuk onek kanya baluk kha hinwi no, tini kankha, hingke mo to paima to kuchu baluk kha, ang khe kanjakya waisa phano, waisa phano mane paimani baluk kha, kana kana mane norok kanwi phunukgana mane ang bo niji bo kanwi nai mane kanya baluk kha, tini se ma kano rangsa, ang khe ekdom kanwi khom khom jak suka do, o hai obono, hingke तेरा इश्क की, तेरा इश्क की दीवानगी, मेरा सड़के बोले। तेरा इश्क की, तेरा